Sudah jua dilaksanakan kaitu, kada heran-heran kalu pang mandatangi ulun laki minta ampun, kalu pang mangaku ulun salah, kada handak lagi nang kaitu, ulun handak barsatu di rumah tangga, ulun handak baramian haja kada manyakiti pian lagi. Dasar karas, ulin sampai ka tuha. Istilah urang wayah ini ta, Martapura cingai. Kibang balopok. Dasar ulin karas jua lah. Wadribuhunna, tampar. Nah, itu. Nah, kalau sudah batampar ini, iya kah? Bubuhannya urang jagau-jagau, urang tahan timpas balapok samunyaan. Nah, habis itu lalu daur kampung. Gara-gara si abahnya lawan umanya kada manasihati lawan anaknya itu tadi. Semestinya kita bisi anak manasihati lawan anak, supaya anak kita bagus mambawa akhlaknya lawan lakinya. Jangan dibiarakan anak, jangan badiam aja, padahi anak buah. Lamun terjadi kaitu, supannya sakulawargaan. Mun sampai ditampar oleh laki itu. Di kata ini khitab taklif. Ini menurut kaidah usul fikih. Khitab ada dua, taklif dan wad'i. Nah, khitab taklif yaitu suruhan Allah yang dianggap berat oleh nafsu orang mukallaf. Contoh nang mudah. Setiap orang mukallaf disuruh mencari nang halal. Kepada nafsu orang mukallaf mencari nang halal itu berat. Nang paling nyaman mencari nang haram. Rentan, bunga dan riba, dan apa? Rentan, bunga dan lain-lain daripada riba, seperti bajual amas, bautang-utangan, atau bajual barang ikat-ikatan, di sana ada mengandung amas, mengandung ribawi. Bayar amasnya kontan, intannya itu bautangan, berat kepada si nafsu. Tapi kalau akal, perintah Allah itu paling mudah. Karena setiap perintah Allah di situ kemaslahatan untuk diri yang mengerjakannya. Sekarang rentan bunga seluruh dunia sudah. Jadi kalau kita membuka masalah ini, banyak musuh. Sebab kebanyakannya orang-orang nang mamingkut kitab ini memberikan dalil membolehkan. Sedangkan dalil nang membolehkan itu dhaif. Adapun dalil nang tidak membolehkan itu muktamad. Jadi setiap kita membaca kitab nang muktamad, banyak musuh. Tujuan orang-orang yang membungakan duitnya itu adalah supaya sugih. Itu kalau Tuhan menyatakan, "Yamhaqullahur riba." Rentan dan bunga itu mahabisakan duit nang ada. Padahal tujuan tadi handak manambahi duit. Sakalinya ujar Tuhan mahabisakan. Macam apa supaya duit nang ada batambah? Wa yurbis sadaqah. Rancak-rancak basadakah. Urang susah apabila rancak basadakah sakadar kasusahannya, akan digandakan Allah. Sakurang-kurangnya satu diganda 10. Man jaa bil hasanah falahu asyru amsalih. Tapi si nafsu maanggap, kalau aku bisi duit sedikit dibariakan, magin badikit. Rugi aku, nafsu ta. Tapi kalu akal, Tuhan mamadahakan di sadakah situ kakayaan, di riba rentan dan bunga ini kasusahan nang habis-habisan lalu. Niscaya si akal tadi terima kasih kepada Allah nang memberi petunjuk. Sekarang rentan dan riba bukan hanya lagi di kota, di kampungan sudah, di pasar urang bajual sayur sudah nang kaya itu. Jadi kita handak manukar sayur, taumpat sayur urang nang bajual sayur modalnya riba. Manukar di kampungan, banda-banda di kampung, modalnya urang kampung sudah riba jua. Kalau kita bujur-bujur sakarang manjalanakan agama Allah sesuai apa nang dikatakan urang bahari lawan kita, mamingkuti iman di akhir zaman sama lawan mamingkut bara api, japai-japai lakas. Nang salamat urang nang alim panatik. Kalau kada panatik, kada salamat di akhir zaman. Taumpat-umpat. Apabila kita sudah mandangar dan mangatahui demikian kaadaan kampung, kita badiam kada mamadahakan hukumnya, maka badosa besarlah. Semalam sudah dibaca dalam Ihya. Dosa besar urang alim pabila badiam, kada manyampaikan ilmunya. Si urang nang jahil pabila manggawi sesuatu sebelum batakun hukumnya, dosa besar. Guru Bangil tu rancak baucap, "Doakan kaka mudahan diampuni Tuhan. Asal babanyak dosa dingnya," gitu. Karena apabila mendangar sesuatu, misalnya mazhab nang di luar ahli sunnah jamaah, sidin kada kawa mambasminya. Lalu merasa beban lawan sidin, merasa dosa. Ada mazhab Islam jamaah, ada lagi datang kena al-Islam, ada al-Irsyad. Semua itu adalah luar dari ahli sunnah jamaah. Samestinya sidin tu manyusun satu kitab manyatakan bahwa pandapat itu adalah sasat. Nang bujur bagini, tapi maklum beliau sudah sakit-sakitan dan tuha, kada kawa lagi handak maka itu tadi. Jadi marasa badosa banyak lawan umat Rasulullah. Yang kedua daripada perintah Allah, menentukan sabab. Menentukan sabab. Napa jadi mandi wajib? Sababnya junub. Atau syarat. Ya kan? Menentukan syarat. Urang handak sumbahyang lebih dulu mengenal masuk waktu. Atau mani nang membatalakan. Ya kan? Kada boleh bapander sambil sumbahyang dan lainnya. Nah, ketentuan sabab, syarat dan mani ini dikata khitabul wad'i ngarannya. Itu hanya istilah usul fikih. Ringkasnya semua perintah Allah, baik wad'i atawa khitab taklif, maka dua-duanya itu hukum syariat jua ngarannya. Mungkin ada nang belum jelas kalau dikatakan syariat. Hukum dari Allah Ta'ala. Putusan dari Allah Ta'ala. Minta jadi. Nah, mengenai hukum dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, penentuan dari Allah Ta'ala, ini halal, ini haram, ini sah, ini batal, mutlak, jangan ditawar-tawar. Sudah beberapa puluh tahun urang-urang pejabat-pejabat itu meminta kepada ulama, minta cariakan kaul walaupun salamah-lamahnya nang mahalalakan nang haram untuk diumumakan kepada negara, kemaslahatan umum. Satu di antara ulama yang mau memberikan kaul nang dhaif itu, itu nang dipakai untuk seluruh negara, maka ulama itu dosanya besar. Itu termasuk dajjal ulama itu. Karena setiap kaul yang dhaif tidak boleh difitwakan. Mereka meminta asal ada satu kaul yang mengatakan boleh, itu nang dipakai. Siapa nang menyatakan kada boleh, masuk penjara. Jadi siapa nang takutan lawan Tuhan, kada takutan lawan penjara. Siapa nang takutan lawan makhluk, membulihakan nang haram saja. Asal jangan masuk penjara. Ada nang badiam lalu, kada wani menyampaikan nang hak, maka sebutannya dalam hadis adalah hantu nang bisu. Bukan ulama ngarannya, hantu nang bisu. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Siapa tidak memakai hukum Allah, kafir. Jelas Quran. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun. Orang nang kada mau memakai hukum Allah, zalim. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun. Urang nang kada makai hukum Allah fasik. Yuk, kafir, zalim, fasik. Karena hukum ada dua. Hukum Allah dan hukum makhluk. Siapa memakai hukum makhluk, zalim, fasik, kafir. Nang mamadahakan tu Quran. Jadi lamun handak baparkara, datanglah kepada hukum Allah. Jangan minta putusan hukum nang bukan hukum Allah. Kalau handak lepas daripada zalim, fasik dan kafir. Ini urang Islam baparkara minta putusan, bukan putusan agama Islam nang dipakai. Maka Islam urangnya kada puas menerima putusan agama Islam. Yakni ditaruh oleh Allah Ta'ala kan hukum itu. Nang kedua-duanya tadi, baik wad'i maupun taklif. Nang maulahnya Allah, bukan nabi nang maulah, bukan. Oleh sebab itu, urang nang kada memakai hukum Allah, kafir kepada Allah, fasik dan zalim. Itu nang tadi, nang bini nang wani lawan laki tadi. Hukum Allah bari nasihat. Sudah dibari nasihat, dianggapnya sepele nasihat itu. Lalu kita bajauh. Kita jangan ada di rumah lagi. Maginnya inya bahimat dah. Mun kita kada di rumah, maginnya bakalangkangan katawaan inya di rumah. Datangi ka rumah. Nah, Handak tangan kanan, anu, masih anu nah, bangkak nah. Dan jahitannya balum lagi rapat. Anunya tadi handak baudu, jadi dipacul napanya, parbannya. Handak minta parbanakan lawan babinian, batal. Mamarban sarongonan kada kawa, jadi kada baparban. Dan kalihatannya ini nah bahanu hilang, bahanu timbul, bahanu hilang, bahanu timbul. Ujar Dokter Agung, coba-coba nanti Rebu saya lihat, kalau bisa kita tutup nang di bawah, baulah pulang sabuting di atas sini. Iya banar iwak awak tu nih. Imbahnya dikarat di sini, kadada uratnya, karat pulang ka lain. Barang aja. Cuma jarku lawan babinian, mun watas nang di bawah ini nah lah dibabak, ditutup, baulah pulang di atas. Belum tentu jua kalu dapat hasil. Nang di kiri ini pulang kan dibabak, dibujurakan, belum tentu jua kalu bahasil. Baik ka Surabaya aja jarku. Amun di Banjar sini dikhawatirkan dokternya pecah kepala, dipukuli kenanakan. Kalau pina dicatukinya kena dokter ini artinya sing belah-belah aja. Lagung dicatuknya kepalanya pecah. Kasihan dokternya. Atau rumah sakitnya hancur, dibakar oleh bubuhan tukang beca. Baik ke Surabaya aja. Tapi apabila ke Surabaya tidak boleh satu nang mengikuti. Urang di rumah kakawanan kada boleh. Umpat dokter pribadi kada boleh. Sorangan tulak. Di mana guring? Wadah mintuha. Hanya kawin pulang kan. Tawaan ikam urang maka sehari semalaman kesakitan. Maka terbahagi hukum syarak putusan Allah ini dengan dua makna ini atas tujuh bahagian yang tersebut di bawah ini. Nah, jadi hukum syariat, hukum Islam terbahagi tujuh. Nomor satu, ngarannya wajib, tapi wajib pada syariat, bukan wajib pada akli. Kalau wajib pada akal, kada diterima oleh akal lamun kadada. Nah, adapun wajib pada syariat, barang yang dapat pahala jika dikerjakannya dan dapat dosa jika ditinggalkannya adanya. Am balain tu lah. Wajib pada akli dengan wajib pada syar'i balain maknanya. Kalau wajib pada akli, kada menerima akal kadadanya. Kalau wajib pada syariat, apabila digawi bapahala, bila ditinggalakan badosa. Si bini tadi, apabila inya taat lawan laki, maka masuk surga. Pabilanya wani lawan laki, masuk neraka. Ujar urang bahari, bini-bini nang bisi laki, kunci surganya di tangan laki. Pabila lakinya senang, maka surga si bini itu. Lamun lakinya sarik, neraka hidup-hidup. Padahi pian tu mun bisi anak bini-bini, balakian sudah dipadahi, bisa-bisa membawa diri itu nyawa di rumah laki. Bapander tu bapikir dulu, jangan asbun. Kalau asbun tu asal babunyi. Lain hasbuna bahari, hasil buntut nalu. Nah, napa yo barangnya? Barangnya lamah, Guru Masdara. Pabila dicatuk, babunyi saling nyaringan. Yuk, sebelah kanan dulu. Buhan Guru Usup, grup Guru Usup, grup Guru Muin, grup B, grup C, Guru Rahmat. Ha, kada nang dapat macam mana cepat-cepatnya. Jawabannya tahi ayam di atas derum. Tahi ayam tu kan lamah, mun dicatuk darumnya nang babunyi. Nang sama Abu Nawas jua. Raja Harunur Rasyid kalah lawan Abu Nawas baratus-ratus kali. Ujar Raja Harunur Rasyid, Abu Nawas ini mun handak dikalahakan, malaikat haja nang mangalahakan lagi. Bangsa manusia kada kawa lawan inya ni, tamanang inya akal harat banar. Abu Nawas garing. Bawasiat Abu Nawas, amun aku mati, pundutakan kena di kalambu buruk. Mati dipundut kalambu buruk. Akalnya nih, handak membunguli malaikat. Ada si raja ini maanggap Abu Nawas kalah lawan malaikat. Ujar raja, tabukakan luang dua buah batateh. Abu Nawas sabuah, raja sabuah. Kubur. Tapi git raja kada batutup. Dilobangi lah raja antara kubur inya lawan Abu Nawas. Handak malihat Abu Nawas ni kaya mapa dicatuknya Mungkar Nakir. Raja handak manyaksiakan. Sakali datang Mungkar Nakir. Man rabbuka? Ujar Abu Nawas, ulun mati lawas. Buktinya, kapan ulun buruk. Nang perlu pian takuni nang di sebelah nitu nah. Itu mati hanyar. Raja mendangar bukah. Allah. Ini takana basyiran dulu kita. Ada nazirannya kena. Maka raja pakaian kerajaan bukah. Pian tasalah takuni, jar Abu Nawas. Takuni urang nang sudah lawas tu nang hanyar di sebelah tu. Artinya nang bapakaian-pakaian karajaan, nang bapangkat-pangkat, nih hati-hati, kawa pina bukah dibraknya Mungkar Nakir. Paham aja kalo maksudnya itu. Nang bilang korupsinya wahini nih, korupsinya wahini nih, handak tiga lipat dari bahari. Kasian anak bini tamakan duit nang haram masuk naraka sarumahan. Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Apabila mamakan nang haram, maminum nang haram, naraka wadahnya. Kasian bini di rumah kada tahu-tahu, anak kada tahu-tahu. Nang laki bacari nang haram, kasian masuk naraka sarumahan. Dasar sadis banar si laki nitu. Sadis kah bahasanya? Artinya kejam banar. Ada aja nang halal, maambil nang haram jua. Tu bajualan amas tadi, jangan bautangan. Madai sikap banar sugih bajual amas. Bautangan, bajual utas, bajual galang, macam-macam tu adalah bautangan. Maka galang tu ada napanya? Amasnya, utas ada amasnya. Kontan amasnya dibayar, amun intannya inya handak bautangan. Ujar Guru Husin Qadri bahari, kuit intannya tadi kuit. Amasnya bayar, intannya bautangan. Kaitu bahari. Waktu sidin babacaan di mana-mana, aku waktu tu qari inya mambaca Qur'annya. Allah. Manipu urang damintu jua kada bulih. Bajual wahini, ya Allah, tarung wahini ya batimbang. Aruan batimbang jua. Iwak aruan batimbang jua. Nah, timbangannya dijajak hanya bajalan. Batagar. Kalau bahari kan diandaki benggol ja di bawahnya. Wahini batagar, kada diek lagi timbangan. Mun kapala pasar kali inya maurus nang kaya itu ah. Yang diurusnya karcis banar ai. Dimapa bacari-cari nang bacari-bacari nang bausaha-bausaha ini, nang haram-haram usahanya kah? Nah, lamun ikam ni lah duduk di kantur, lalu urang minta simpaniakan duit, misalnya Haji Asmawi duduk di kantur, datang Guru Masdar, "Asmawi, ini duitku nah lah, semiliar, aku titipakan, simpaniakan." "Yes," jar Asmawi. Sakali datang anu Guru Muin, "Minjam nah." Diinjamakan duit Guru Masdar Guru Muin. Diinjamakan aja udah khianat ngarannya. Apalagi aku injami nah 100, bayarnya tangah dua. Maginnya ai mana khianat, mana riba pulang. Nang badosa siapa? Guru Masdar nang badosa. Nang manyimpan di situ nang badosa. Jaka inya kada manyimpan di situ, niscaya urang kada bisi modal untuk mempermainkan. Am sudah aku sampaiakan ja sudah. Padahal rasiku kata-kataku ini berat sekali. Cuma karena nang di belakang aku ni banyak daripada tentara dan polisi dan presiden dan wakilnya, maka kekuatan zahir kita ada, kekuatan batin insya Allah pun ada. Nang kita tuju ini kan keselamatan dan kebahagiaan dan kemakmuran. Jangan sampai kita ini kada salamat, kada bahagia, dan sangsara atau kritis. Kritis jua kan ngarannya nang susah kah? Krisis. Yang kritis itu kan parak mati sudah lah. Mari kita mencerdaskan bangsa kita, ya. Tapi minuman-minuman keras, narkoba macam-macam dihamburakan aja lagi. Dimapa handak mencerdasakan utak urang? Utak nang ada aja hancur, rusak, gilaan urang. Jadi pabila ada di kampung sini nah, di Sekumpul di sini nah, ada bandar narkoba atawa nang mambari-bari narkoba, catuk lintuhutnya sampai patah. Kada usah bahabar ka polisi, mun habar ka polisi dibarinya rokok. Sementara maisap rokok dulu kada taurus. Catuk lintuhutnya sampai patah, asal jangan membunuh aja. Dengan patah lintuhut kan sedang aja lo. Lamun polisi kan menembak, mun kita napa nang ditembakakan? Supaya jera inya. Ajaib jua lah. Kalau Aceh itu kan disebut-sebut adalah Surambi Mekah pertama, tapi di sana kenapa jadi urang banyak bahuma ganja? Nah, ini namanya setan dan iblis sudah menguasai Surambi Mekah. Yang kita khawatirkan Surambi Mekah yang kedua, Martapura. Ini hendaknya kita jaga. Janganlah dianggap urang nang manyampaiakan sebenarnya ini provokator. Ini banyak kata-kata provokator, provokator. Urang nang bujur-bujur manyampaiakan nang hak dipadahakan provokator jua. Padahal urangnya berdasarkan Quran, hadis, dan ijma dan kias kata-katanya. Menyampaikan nang hak hukumnya wajib, pabila disampaikan dapat pahala, pabila kada menyampaikan badosa. Terserah aja, takutan lawan Tuhan wani kah? Munnya takutan nyampaiakan tuh. Munnya wani sunyi tuh. Itu nang tadi nang manampar bini tadi. Munnya takutan lawan mintuha, mun kutampar anak sidin jar, aku disuduk ulih mintuha. Mun sidin manyuduk, bawa bukah. Bukahnya ka mana? Ka kantor karapatan KB. Bari surat ranai, kawin pulang lawan Madura, nyaman lagi. Watas nang manyakiti hati saurang aja. Bapuluh tahun sudah bakarubut lawan inya, bilang utak rasa pecah. Manahani sabar. Inya-inya jua nang bapander asbun. Inya-inya jua di rumah nang pahirian. Dua, sunat. Artinya, sunat nah, jangan sunat. Sunat. Artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakannya. Nah, itu. Zakat fitrah wajib. Zakat harta wajib. Sedekah dan hadiah sunat. Nah, apabila urang mangarjakan nang sunat, dibari pahala dan tiada dapat dosa jika ditinggalkannya. Iya pang nah jadi koler basadakah. Heh, kada badosa jua. Tapi hati-hati kalau pina apik nang kaya ini, kau pina nang samalam. Kenapa abah ulun jadi gugur ya, tiwas kada batingkut. Di akhir zaman dari ada kena terjadi itu. Bisi duit kalau untuk pribadi kada sayang. Nukar itu, nukar ini. Tapi untuk pribadi kada sayang. Tapi kalau untuk urang nang sakit-sakit, membantu urang nang sakit untuk berobat, ya Allah, nang ngaran iblisnya manangati, jangan, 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 simpani, simpani, simpani. Tapi kalau untuk pribadi, kada sayang. Berapa aja, setengah M kah, mudah aja keluarnya. Tapi kalau sudah membantu urang nang sakit untuk berobat, ya Allah, kada tabuka-buka pikiran. Padahal Allah Ta'ala itu bersifat basar. Tuhan tatap malihati, ini titipan unda gasan hamba unda nang mamarluakan. Sekarang nyawa kada maunjuk lawan nang mestinya, unda ambil kena. Nah, iya tah. Nang ada kaapian kah, ditipu urang kah, apakah habis. Kada awet duitnya. Apa maksudnya untuk pribadi? Bah, tukar perabot ini, perabot ini, perabot ini, bilang bah kata lagi. Bilang kada kawa bajalan lagi di rumah, sasak lawan kursi. Urang nang di rumah sakit maka nang garing itu, ya Allah. Sampai nang rumah sakit tu batakun, ada kah di sini urang bajual ayam nya? Oh, banyak jar, apang kada tadangar suaranya, apalagi disurungi. Bubur katia bubur jua nang garing ini, buburnya kada bauyah pulang. Jaka bubur nang panas-panas nang talu kali dipanasi sudah. Ba. Mana sudah garing, bubur nang basi pulang disurung. Beh, nang cocok kucing nang ini. Bayarannya sebulan berapa, semalaman berapa? Nah, jadi kalau dokter-dokter dan urang nang bagawi di rumah sakit, nang penting itu bauntung batuhai. Pertama, tanaga ahlinya. Dokter nang ahli itu nomor satu dulu. Nomor dua, alat nang canggih. Nomor tiga, bangunannya. Walau bangunan sederhana, tapi alatnya bagus. Dan yang lebih penting, dokternya ahli. Istilahnya, motornya motor jamban. Supirnya supir nang bahari. Insya Allah biar lambat sampai ja ka Banjar. Tapi kalu motornya nang hebat, hibak macam-macam sekalian, TV ada, tape recorder ada dalam situ, Mercedes, nang manyupirnya urang gegilaan, maka tarujuk terus. Rumah sakitnya bagus, alatnya bagus, dokternya bungul. Ya, menyucuk urat urang aja luput terus. Urat urang menyucuk luput terus. Maaf ya, Pak, cucuk pulang, luput pulang, maaf ya. Sampai 1000 maaf. Kalu pina bakuriak nang kasakitan nih lawan nang di luar nitu, eh, gasak. Gasak nang tukang cucuk nih, kaluar rumah sakit, pecah am kepala. Kada batahan lagi, badua gin nang mambawa ulin. Pecah dokter tu kepalanya. Nang labih panting lagi, tukang masak di dapur nitu nang nyaman-nyaman masakannya. Ikam aja tabisi bini, kada tapi bisa bamasak. Hara ikam nda, jaka tahu, ka lain ja pulang. Cuma ngalih banar handak ka lain, dimapa duit kadada lagi bisi. Iya, Pak. Kada bisa bamasak-masak nang bini. Handak marasai napa? Panggang, panggang kalak. Iwaknya bujur aja sudah sikung nang gonol. Haruannya. Sakalinya ya Allah, uyahnya sabuku. Janarnya setengah kilo. Ujar nang laki, ini ngarannya obat. Obat kasilau. Papahan. Ini mapa disuruh ulahakan bang nang laki masak kicap, bujur aja pang sudah. Haruan diulah atau papuyu atau intalo. Tapi, nah ini, bawang sebigian dibuat. Kada bairis bawangnya. Kicapnya setengah botol, diluruk. Intalunya mbah dipecah langsung dibuat di situ. Napa ngarannya? Hah? Tahi bocor. Bawangnya saling banyakan pulang biru. Lamun di rumah sakit nang kaini, nang tukang masak di dapur ni kasian nang garing kam. Nang garing kasian banyak malihat nitu nah. Manangis inya, taparut lapar. Sakali nang disurungi napa? Hah? Tahi bocor. Nyaman lah baulah rumah sakit, kada nyanyamanan. Nomor satu dulu dokternya nang bujur-bujur ahli. Mun kada ahli dokternya bujuran kaitan. Kada ahlinya, mambius haja kabanyakan laki lalu urang. Kadikitan biusnya takuriak urang, habis sudah bius masih ja lagi jahit. Jadi tanaga ahli. Ada jua dokter nang mana bisu, mana tuli, dipenderi kada manjauh-jauh. Minta pandapat nih, dimapa nang manyucuk salah terus, kada basuara. Tapi duit saban bulan maambil ja sajuta. Bangsa dokter nang apa nitu? Kada nang maandakan informasi, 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 kada ada. Dokter jua ya, bunyi ahli jua, ahli napa? Ahlinya ahli duit. Tanaga ahli, mesinnya diperiksa, sekira jangan kerusakan tu laboratorium, ta laboratorium. Nang urang maambil darah kah? Itu lamunnya alatnya kada diperiksa, salah kena hasilnya. Nah, salah hasilnya, maka mun salah hasilnya, nang mestinya kreatinin atau BUN urang itu normal, lantaran laboratoriumnya mauk, jadinya naik kreatinin BUN. Lalu nang mestinya urang tu seminggu sekali cuci darah, diulah seminggu tiga kali. Gara-gara laboratoriumnya mauk. Jadi tindakan dokter kan salah jua jadinya. Kalu kabanyakannya laboratorium ni urang bacari duit. Jadi nang bagawi di situ urangnya kada ahli. Nah, mesinnya asal mesin aja. Maambil darahnya aja saikam, mestinya nang diperiksa tiga, Guru Bakar ai. Lah, nah, Hb berapa kebanyakan darah nang di awak lagi, buting. Kreatinin, fungsi ginjal. Nah, limbah itu pulang BUN, artinya napa? Racun nang ada di darah itu nah. Nah, tiga macam nang diperiksa, maambil darahnya sedikit aja. Ini maambil darahnya sa botol. Nang diperiksa cuma tiga. Darah urang asal 13 jadi 10. Kurang darah jadinya urang tuh. Ini terpaksa aku bukanya, kada kawa aku, kada kawa manahani. Permainan-permainan urang-urang nang baguru Yahudi macam-macam ini semata-mata mencari keuntungan dunia, kada memikirakan bagaimana nasib si pasien. Aku pernah diambil talu kali, sebelum cuci darah diambil sebotol, patangahan cuci darah sebotol, pahabisan sebotol. Maka ujar urang bahari, setitik darah sepiring nasi, prosesnya kada cukup seminggu. Ini seminggu diambil tiga botol, berapa bulan mambulikakan nang tiga botol nitu? Madahakan ikam. Jadi urang bahari itu ya nang tapi mau bedokter, sebab dokter nitu jar menambahi penyakit. Jar urang bahari. Tanaga nang ahli, mesin nang bagus, rancak-rancak dikontrol mesinnya. Ini kada, kada bisa dikontrol mesinnya. Apalagi urang cuci darah, darah. Ikam tahulah, itu memakai selang. Selang itu nah, kalau nang bakas gitu urang lain dibasuh, dimasukkan ke kita. Kuman-kuman penyakit urang tu tertinggal itu masuk di awak kita. Babangat penyakit di awak kita. Karena menghemat duit, jadi bisa satu nih, satu apa? Satu selang dipakai dua atau tiga orang. Ini harus ada pengawasnya. Nang bujur-bujur selang ini nang puga kita melihat sorang. Jangan bakas pakaian itu, jangan. Coba bahari ikam urang basontek ya kalo, manyanyontek ke dua ikung diasahnya jarumnya, minta banyu hangat dirandamnya ya kalo, ya kalo bahari. Wahini kada, sekali suntik buang. Kenapa? Maambil nang hanyar bayar pulang. Nah, jadi ini nang dahulu nitu temurah, nang dulu talarang. Lah apa lamun sekolahnya sekolah duit? Asal dapat duit aja, kada mikirakan kaya apa urang. Nang opname-opname itu ya kasihan dah, kasihan. Nang mestinya urang ni dibari cairan-cairan ganti makanan. Kadada cairan ganti makanan tu kadada, kacawali di Surabaya urang bajual. Kanapa jadi di Banjar kada manukarakan di Surabaya, padahal di Banjar ni banyak urang mamahajatakan nitu. Nang dibari cairannya tambahan uyah, tambahan gula. Aku madahakan ikam, daripada kurang parhatiannya tarhadap urang-urang nang sakit, maka urang sakit tarpaksa ka mananya mun kada ka rumah sakit. Jadi nang partama, tanaga ahli. Ada kaya bisi langgar jua nih adalah imamnya nang ahli, nang dikatujui urang banyak. Ya kalo? Nah, limbah itu hanyar mikrofonnya bagus. Lamun mikrofonnya imbah anu babunyi, imbah anu kada, pelang-pelong, ngerongot, ngerongot. Coba di Makkah tuh, kadada ngerongot-ngerongot mikrofonnya. Inya asli suaranya tuh, ya banar kada memek. Daripada bisanya nang manyetel mesin ini masesuaiakan suara urang lawan mesin sama. Nya ada jua nang kada bisa. Suara urang halus, setelannya ni gonol. Jadi ya banar suara. Napa ngarannya, Pak? Kelotok saja. Stop, gitu. Stop. Allahu Akbar. Nang sikungnya lain imam Isya. Sau. Nah, itu jadi urang Banjar ni bingung. Ada urang bajual sau tadi aja. Padahal maknanya itu rataakan saf. Sau. Sangkan imam handak makan sau. Lalu urang Banjar ni ngalih jua. Ada laki bini tu nah, duduk di higa satrat, di higa jalanan. Jadi ujar supir, "Haram, haram." Nah, kada bulih umanya di sini, jar. Balih pulang, datang pulang supir, "Haram, haram." Kada bulih pulang umanya, jar. Bali mana unda nang bulih, jar. Padahal maksudnya handak ka Masjidil Haram kah? Itu artinya bemotor, bemotor nah. Ngalih banar. Ya si Palui tulak haji, urang pada-padanya tulak haji kagelenan kapala, kapala nang di bawah. Imbah takana kain ihram, ya kalo. Kain ihram tu kan nang kaya salimput. Takana kapalanya gelenan kalo. Ada si Palui kada gelenan-gelenan. Bingung urang, sakalinya basalawar di dalam. Datang di mana urang baihram basalawar bulih? Cuk banar. Madai mun Palui. Nah, ya kalo imamnya ahli, mic-nya bagus. Nah, udaranya nyaman. Jadi urang getah baibadat ke situ. Barikit artinya. Ini napa? Imamnya, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah." Sakali naik ka langgar situ, kodok hibak, kaluncatan. Di Pak Imam kucing pulang lampunya pajah. Jadi imam hanya sujud pertama, kada bangun lagi. Jar makmum sujud tilawah bakasnya. Nah, itu aja nah, wajib sunat, wajib sunat itu aja. Karena wajib tadi bapahala, apabila ditinggalakan dosa. Nah, itu nang sunat bapahala digawi, amun ditinggalakan kada badosa. Jadi kita tak menuntut ilmu nang kaini, nah, hukumnya fardu ain. Saruan urang pangantinan pang. Ha? Tun, lamun kadada nang Wahini mapa calon pangantin nang kada campur mungkar wahini? Mana? Ini kada bahwa pangantinan tulak maninggalakan majelis. Ha, mangarja nang luput, maninggalakan nang. Aku semalam tahu ikam ke Surabaya jarnya, sebab alatnya cagar baulah ini. Di sini kada cukup, kada cukup syarat, mesti ke Surabaya. Jarku lamun ke Surabaya, dokter kamari maajar nah sebulan. Gantiakan. Nih, mamasang ini di Surabaya belum tentu berhasil. Meninggalakan majelis di sini jelas sudah tertinggal sebulan. Berapa tertinggalakan nang fardu ain? Ham, lamun maasi dokter kaitu nang ai, inya kada tahu nang mesti jangan ditinggalakan nang mana, inya kada tahu. Jadi mun urang kada tahu, harus dicariakan kawalnya, yaitu tempe. Sedih kan memikirakan nih, mun nang alim-alim nih mati, tertinggal nang bungul lagi. Sedih sekali keadaan kampung nih. Ngan situ aja dulu tah. Apabila mangarja nang wajib, maka dekat dengan Allah. Apabila mangarja nang sunat, disayangi oleh Allah. Itu hadis dah lah. Nah, jadi itu aja wajib sunat, wajib sunat, wajib sunat. Mengetahui wajib sunat, ya menuntut ilmu. Munnya kada tahu, kada kawa ya. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa qad yu'adzaru fihi. Wa dzalika fi tanahnuhi li ta'azzur al wajibah. Bisa seseorang itu diperbolehkan badehem untuk karena uzur membaca bacaan yang wajib. Jadi kalau kita handak membaca Fatihah, kada kawa membaca Fatihah kecuali badehem, boleh badehem sakadar untuk membantu baca Fatihah. Nah, demikian jua nang lain daripada rukun qauli. Wat tasyahudil wajibi. Nah, tahiyat tapi nang wajib aja. Nang sunatnya nang sakalian wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina, itu kada usah. Biar kada usah badehem, pabila badehem di situ hukumnya batal. Kada sedikitan dari urang nang kaya ini. Ada nang jadi imam ikam. Aku ni lantaran kada tahu, aku suruh jadi imam. Sekalinya rahatan baca wadduha wal laili idza saja. Ya, nah, nah, itu. Tasuruhakan urang nang bungul. Hati-hati kita kalau basasuruh urang, jangan tasuruh nang bungul. Nang lupa-lupa ingat gin jangan disuruh. Urang lupa-lupa ingat jangan disuruh. Ada kisah tak? Urang kena penyakit panas di dalam, disuruh oleh nang bini. Ah, disuruh oleh nang laki, lakinya nah garing panas. Tukarakan aku Sulasi. Jadi nang bini meingatakan Sulasi, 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 Sulasi. Di tangah jalannya. Kenapa ada terak bakajutan merim? Takajut, kada ingat lagi. Kada ingat lagi sampai di Paragian. Adakah jar pian bajual susalih? Ujar nang bajualan babinian, eh, nyaman aja nak nukar susalih. Susalih itu laki unda. Habis bakalahian. Nah, Sulasih tabaca susalih. Anu lupa-lupa ingat. Kada kawa. Batahlil kami itu jua nang disuruh nang bisa. Mun kada bisa, iya nang membacakannya tu panjang. La ilaha illallah. Ha. Itu. Hanya itu di mana menyuntan alif. Jangan disuruh lagi batahlil itu, nyanyet kenanya. Apang jam kada disuruh, kada turun lagi biar. Kada bisa jua. Wa ghairihima, lain daripada membaca Fatihah dan tahiyat yang wajib. Minal wajibatil qauliyah, rukun qauli. Maka kada batal sumbahyang badehem karena darurat handak membaca nang wajib. Bikhilafit tanahnuhi li sunnatin. Bersalahan badehem handak membaca nang sunat aja. Nah, kal jahri handak manyaringakan suara banar aja. Badehem jua, kaya nang jaku semalam ja lah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Supaya bismillah nyaring. Dimapa itu lamun nang sunat aja di dalam sumbahyang, fa innahu yubtiluha, mambatalakan akan sumbahyang. Lamun kada jadi imam pang, nah, batal sumbahyang sarongonan. Lamun jadi imam, salanggaran batal. Mun jadi imam Jumat, kasian nang di tanah bapanas-panas, kada sah Jumatnya. Lamun bangunan masjidnya ada bacampur nang riba, kasian urang baibadat di situ kada dapat pahala. Sah haja sumbahyangnya, tapi pahalanya habis. Mambunguli urang, urang tak dapat pahala. Gara-gara bangunan itu bacampur haram duitnya, kasian. Artinya, jarku, mun handak jadi panitia masjid tu alim dan wara dan tegas lawan bawahannya, jangan lamah. Idz la darurata ilaihi, karena tidak ada darurat, namun cagar nang sunat aja. Walau nataqa binazmi Qur'anin aw zikrin, wallahu subhanahu wa ta'ala alam, satu lain masalah. Qala rahimahullahu ta'ala, wa yaqrubu min taqarrubis salatin bi bina'il masajid wal madaris fil ma'ilil haram taqarrubul ulama'is su' bi ta'limil ilmi lis sufaha wal asyrar al masygulin bil fisqi wal fujur al qasirin himamahum ala mumaratil ulama wa mubaratis sufaha wa istimalati wujuhin nas wa jami'i hutamid dunya. Dan bersamaan dosanya. Pertama, raja-raja atau pemerintah membina masjid-masjid atau madrasah, tatapi duitnya duit nang riba atau duit kokolehan, korupsi dan lain-lainnya. Ini pemerintah baulah masjid, baulah madrasah, duitnya haram. Sama dengan itu hukumnya seorang ulama yang malajari akan urang-urang jahat akan ilmu untuk malawan ulama nang sebenarnya dan untuk membodohi urang-urang bungul. Nah, ini cara, kalau pemerintah membangun masjid dan madrasah dengan harta nang haram, itu sudah salah, sama lawan tuan guru nang malajari urang-urang bungul, tujuan si bungul ini handak malawan lawan ulama nang bujur. Handak mujadalah. Nah, satu. Nang kadua, handak mambunguli urang desa-desa. Ikam handak nang contoh nang nyaman mintu nah. Sekolah pidato. Inya ada di sekolahan itu, paknya pak pidato. Anak kita apabila sekolah di situ, keluar sekolah situ 2 tahun aja, udah bisa jadi hatib. Bisa bepander sudah. Lalu masuk ke Kotabaru. Nang ngaran bisa bepander. Bapakaian bagaimana ulama besar. Surban gonol, basalungkui, bajubah, basalendang, batasbih gonol. Napa tujuannya? Bulik mambawa iwak beberapa perahu. Maka si guru nang malajari murid nang niatnya untuk dunia itu, dosanya sama dengan pemerintah membina masjid dan madrasah dengan harta nang haram. Ya lah, jar guru zaman bahari, mun handak malajari urang, periksa tanahnya dulu. Lamunnya tanahnya bagus, tanami. Amunnya kada bagus, jangan maandaki bibit di situ. Bulih, jar Guru Bangil, kita pulang mananam bibit, tapi untuk mematikan kuman-kuman nang ada di hatinya. Nah, itu. Kalu bahari di Darussalam kadada kalu sekolah pidato. Sampai wahini ada pasantren nang di situ khusus ada acara pidato. Maka hobinya urang bapidato, dapat duit pang. Baca ayatnya salah, hadisnya salah, tapi pina pendernya hebat banar. Kalu omong, iya. Dikira sapa urang nang ahli omong tu alim, padahal munafik tu rajanya kalu bapidato. Tuhan nang mamadahkan di Quran, "Wa in yaqulu tasma' liqaulihim." Munafik tu ahli banar omong, bapander. Pendeknya urang tatangis mandangar pendernya. Tapi ciri-cirinya, yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Sikap tersinggung. Mun aku banyak banar dapat urang nang baelang kaya itu, nang batakun nang kisah ruh idhofi, ruh rabbani, macam-macam ruh rahmani. Sudahnya surat manyurat banyak banar, sudahnya buku mambuku, nakalan manakalan itu nang arwah datunya macam-macam bakumpul di rumahku, banami banar ya. Kada bisa malayani yang kaya itu. Dalamkan itu gin bulik ka kampung maajar. Nang aku lajarakan ini jar sudah disahakan oleh guru Ijai. Dapat aja fitnahnya sorang, fitnahnya tu dapat aja. Wastimalati wujuhin nas. Ada lagi urang ni pabila dilajari tujuannya manundukakan ka urang-urang lain. Kan? Pabila urang lain tunduk, kontong urang napa? Pada dikacakinya kontong urang. Artinya ujar Guru Ramli bahari, janganlah baamal, jangan menuntut ilmu bajajagauan. Karena pabila menuntut ilmu bajajagauan, itu kena handak maatasi urang, akhirnya duit urang diambil. Guru Ramli bahari babacaan di rumah ulun. Jangan, jar sidin, menuntut ilmu nang cara handak bajajagauan. Kan urang bahari minta udah mencari ilmu nang supaya idung jangan dicoret urang, jar. Handak nang baharatan, munnya tadundum sama haratnya. Ada kah nang labih harat dari Allah Ta'ala? Itu pang. Kalu mintu pang ta anunya, tapi tuanya nyawa jangan kaluar pada kampung kecuali sasak dulu ampadal, jar. Itu pang kisahnya. Ngaran seorang merantau kalau pina macam-macam, jadi memang kada ada bisi kebisaan, kawanian di hati ngalih jar. Nang kaya itu sekalinya pitua orang kampung. Handak menyuruh anak buahnya ke kampung-kampung lain bakalahi. Ada orang membawa akan sifat ramah tamah dan randah hati. Sambungannya lagi, wa jam'i hitamid dunya. Nah, iya nang jaku tadi. Tujuannya apabila bisi ilmu lantaran dilajari handak mangumpulakan dunia. Ya bereta. Nang contohnya aja nah lah. Aku kada kawa manahan jujurnya. Sekolah 2 tahun, bah bulik sekolah 2 tahun, baulah pesantren Taringgonola. Kawalah baulah saurangan. Ka situ kamari minta bantuan. Padahal ilmunya sebelum sampai lagi bisi pesantren belum sanggup lagi. Membarati ka orang lain. Maka si guru nang malajari ilmu dosanya sama lawan si pemerintah nang maulah masjid dengan duit nang haram. Nah, ini dosanya urang alim malajari murid nang sambarangan. Wa akhdhi amwalis salatin, atau si murid ini imbahnya sudah alim lalu umpat bagaul di bubuhan sultan. Jelas aja kalau. Jangan dilajari ilmu nitu. Nang malajari nang berdosa. Wal yatama. Nah, apabila sudah alim, lalu baulah rumah anak yatim. Sekali di sana umpat makan. Tamakan ke siapa? Harta anak yatim. Ya, nah, aku baca hari Sabtu tadi. Nah, fa ammal yatima fala taqhar. Urang yatim jangan disakiti. Ujarku hari Sabtu tadi, kalau sorong mati laki, ada bisi anak, yatim kelak. Nah, lamun rumah nitu dibagi, kamar ini kamar bini, nang ini kamar anak, bulih kita membawa urang lain ke kamar kita tadi. Sebab itu kada ada lagi hak yatim. Lamun balum dibagi, ada kada hak yatim di kamar situ. Berarti urang lain memakai hak anak yatim di situ. Siapa nang badosa? Guru nang kada menyampaikan tu nang badosa. Apalagi nang datang nini mahabisakan harta anak yatim. Tumbang tumbalik abahnya siang malam, kada tahu di ujan di panas mencariakan duit gasan anak yatim mawaris. Sakalinya jangan hartanya, bininya diwaris urang. Ini masalah memakai hak anak yatim pulang. Kalau misalnya handak jua kawin lawan urang nang bisi anak yatim, jangan sekali-kali kita itu umpat maambil hak atau memakai hak yatim, tetapi bininya kita ongkosi, semua anak yatim tu kita nang menjamin ongkosnya, sehingga si bini kada keluar duit nang bakas diwarisnya, si anak yatim kada keluar duit nang bakas diwarisnya. Karena si laki nang dudi ini nang menjamin keseluruhannya seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya nah, inilah yatim ini, hati-hati harta anak yatim. Wal masakin, nah ini urang nang sudah tautang dari miskin kada. Guru Masdar nah misalnya tautang, ya ka sidin baduit aja bautang lah. Bautang lawan Guru Adul, miskin kalu tah sidin jar bautang. Jar Guru Adul berapa? Sajuta. Ayo, tapi bayar dua. Nah, nang sudah tautang, tautang mambayari balabih pulang. Itu ngarannya Guru Adul memeras lawan Guru Masdar. Aturannya urang nang tautang nitu ditulungi aja. Nang wayah ini pulang darah, Urang luar negeri kada mautangi kata-katanya, pinjaman. Ada lagi bantuan. Nah, kalau pinjaman, nah inilah apa ngarannya, sapu tangan. Ini hak aku, aku injamakan lawan Guru Masdar. Injamakan misalnya Guru Masdar. Nah, sampai masanya Guru Masdar mambulikakan berapa buting? Sebuting jua. Nah, minjami sebuting, bulik sebuting. Ini pinjaman setriliun, buliknya tidak. Pinjaman nang ngarannya, Kak. Ada lagi bantuan jar. Kalau membantu berarti membari. Aku bariakan nang Guru Masdar, udah. Tapi sekali managih, membari sajuta, managih 10. Kada katatanda. Jadi nang bungul siapa? Nang hakun nang bungul. Sudah tahu aja urang mendustai sorang, membunguli sorang, hakun sorang. Samunyaan nang aku pander ni mulai awal sampai akhir ni kam rasikunya berat. Manambah musuh aja lalu, manambah urang sarik lawan aku, biarlah. Mun urang sarik lawan aku biasa, lamun Allah Ta'ala nang sarik, itu nang aku takutan. Asal nyampaiakan aja nah, tulisannya ada, bacaannya ya kalo. Nah. Fa inna haula idza ta'allamu kanu qutta'a tariqillah. Karena orang-orang jahat pabilanya umpat jua balajar ilmu digunakan gasan nang tadi, maka sama ngarannya lawan parampuk. Kan kada sadikitan lah nang urang tanpa pengetahuan tapi hukumnya jadi parampuk. Wantahaba kullu wahidin minhum fi baldatihi naiban anid dajjalan, ya lah. Dan urang itu di mana berada adalah gantinya Dajjal. Maka apabila inya tabola acara mangiau kita, kita kada datang, disarikinya jua. Buh, kada hormat lawan unda jar. Maka unda nang babacaan di situ. Napa handak mahadiri Dajjal itu? Yataqallabu ala dunya. Itu. Maluncati inya atas harta dunia. Wa yattabi'ul hawa wa yataba'adu anit taqwa. Dan sasar bajauh daripada takwa kepada Allah. Wa yastajri'un nasu bisababi syahadati ala ma'asillah. Lalu mambawa akan urang banyak manurut inya jua. Itu. Apabila sudah dibuka paknya, pak pidato, banyak nusia nang menjadi ahli pidato. Tujuan pidato itu menjadi hantu padium. Lo banyak yang jadi hantu. Tadi Guru Salami kada ada pidato di satu nah. Aku rancak jua dibawa sidin saruan balahan. Namanya kata. Maka di sana Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman, minta jadi lala. Kada ada nang yang terhormat Bapak Kiai Haji Abdul Muin Luar Pagar, Muhammad Pura. Martapura artinya Muhammad Pura singkatannya. Yang terhormat membaca yang terhormat, yang terhormat, yang terhormat itu setengah jam sudah lapar parut. Jadi lamun haul Guru Sa'rani jangan banyak bapidato. Langsung acara akhirat saja, kenapa pulang pidato, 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 pidato nitu. Sedang kalau aku datang. Padahal kainya lagi biniku. Tapi sidin basapupu lawan aku. Ka Anang Sarana. Kada nyaman aku tahu lah melihat nang kaya ini, kada mati kubur dangsanak. Macam-macam dipandir di kubur sidin. Mun batarbang sidin katuju. Apalagi saya lillah lah katuju sidin lalu maambil apa, salawar hirang aja bamasak. Himung banar sidin. Baca Quran katuju sidin, apabila baca maulud lalu aja sidin nah menangis kesenangan kah. Kaganangan Nabi. Ini kada, yang terhormat, yang terhormat, yang saya hormati, yang dimuliakan Allah, bah, muntung dimuliakan Allah lah, mun nang ambil duit urang banyak ngitu. Summa qad yantasilu dzalikal ilmu ila mislih wa amsalih. Kemudian ilmu nang dilajarakannya seperti pidato tadi wantar kepada alam semesta. Am, lalu adalah alam daur. Husin Ali kada jadi hati. Guru tuha Haji Abdul Qadir. Ananakan wahini hanyar pecah di intalu sudah bisa mengikuti tungkat. Ayo dimapa mun dari guru dulu. Kenapa guru itu maulahakan pak untuk urang nang kaya itu? Mestinya pak itu dimatii. Jangan sampai anak kita terdidik untuk bisa berpidato. Fayamutu hadzal alimu wa tabqa atsaru syarrihi muntasyiratan fil alam alfa sanah masalan wa alfa sanah wa tuba liman idza mata matat ma'ahu dzunubuh summal ajabu. Jadi artinya mati si gurunya tadi adalah sama aja lawan sidin mengerjakan dosa seumuran lagi. Sebab murid sidin banyak nang asal memulai di podium tadi. Kada sadikitan ikam ta nang di podium harat banar membaca kitab kada bisa. Artinya di sini kan kita kada ada ruangan, kada ada lowongan untuk berpidato. Apabila ada orang datang kemari, suruh yang baca kitab. Bisa kalau sekali nang pidato orang tu, pak suruh kitab, kada kawa baca. Kada usah sekolah situ. Nang paling untung mati inya, inggan inya aja, nang lain kada ada lagi. Nah, itu kan nuruti. Summal ajab min jali haitsu yaqul innamal a'mal binniyat wa qad qasadtu bidzalika nasra ilmiddin. Fa in ista'malahu huwa fil fasad fal ma'siyah minhu la minni. Lamun inya baalasan, tujuanku maajar untuk mawantarakan Islam. Siapa nang bujur-bujur menurut, nah itu nang muridku, siapa kada menurut, terserah inya, kada mau kaya itu. Matinya ujar Guru Seman, kada usah lagi sudah wahini maajar. Ujar Guru Bangil, lajari aja mana, tapi ilmu nang mencegah gawian inya nitu. Ilmu nang malurusakan niatnya tadi itu nang dilajarakan. Nah, lamun ilmu nang cagar mambawa niatnya nang jahat nitu terus-terusan subur, jangan. Wa ma qasadtu bihi illa ayyasta'ina bi alal khair, innama hubbur riyasah istisbah tafakhur bi ulwil ilmi yuhassinu dzalika fi qalbi, wa syaitan bi sati riyasah yulabbisu alaihi. Nah, kalau mintu setan, setan nang maurus di hatinya itu menguasai. Wa laita syi'ri ma jawabuhu amman wahaba saifan min qati'i tariqin wa a'adda lahu khailan wa asbaban yasta'inu biha ala maqsudih. Wa yaqul innama aradtul badla wassafa wattaqal bi akhlaqil jamilah. Qasadtu bihi an yaghzuwa bi hadzas saif wal faras fi sabilillah. Fa inna i'dadal khail wal rubat wal quwwah lil ghuzat min afdalil qurbat. Ada nang baalasan pulang, aku nang jadi melajari ilmu lawan urang nitu tadi, nah, karena niatku bagus. Nah, ini sama lawan urang mainjami alat-alat perang untuk membunuh orang Islam. Walaupun niatnya tadi untuk berperang sabar, tapi sesudah alat-alat tadi ada tangannya, dihantamakannya kepada orang Islam. فإن هو صرفه إلى قطع الطريق فهو العاصي. وقد أجمع الفقهاء على أن ذلك حرام، مع أن السخاء هو أحب الأخلاق إلى الله تعالى. Nah, حتى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله تعالى 300 خلق، من تقرب إلى واحد منها دخل الجنة، وأحبها إليه السخاء. Allah Subhanahu wa Ta'ala ada mempunyai 300 akhlak nang baik. Barang siapa menurut satu daripada nang 300 itu, masuk surga. Tapi nang 100 itu, nang paling istimewanya, rajanya adalah pemurah atau sosial. Jadi kalau sudah urang tu sifatnya pemurah, maka semua akhlak nang 300 kurang satu itu taumpat darah. Sebab sudah kapalanya diambil. Nah. فليت شعري لم حرم هذا السخاء، ولم وجب عليه أن ينظر إلى قرينة الحال من هذا الظالم، فإذا لاح له من عادته أنه يستعين بالسلاح على الشر، فينبغي في سلب سلاحه أي في أن يمده بغيره. Nah, apabila kita lihat urang ini tujuannya menuntut ilmu untuk nang jahat tadi, sugianya kita cabut ilmunya tadi. Cabut ya ilmunya tadi. والعلم سلاح يقاتل به الشيطان وأعداء الله، وقد يعاون به أعداء الله عز وجل. Ilmu itu bisa pakai ke kanan, bisa ke kiri. Amunnya ke kanan, bagus. Mun ke kiri, jalan salah. Niat aja lagi, kan niatnya aja lagi. Nah, فمن لا يزال مؤثرا بدنياه على دينه والهوى على آخرته وهو عاجز عنها لقلة فضله، فكيف يجوز إمداده بنوع علم يتمكن به من الوصول إلى شهواته؟ بل لم يزل علماء السلف رحمه الله يتفقدون أحوال من يصل إليهم. Tetapi urang-urang bahari itu selalu menjaga murid-muridnya itu kalau berubah menjadi ahli dunia. Dijaganya banar, jangan sampai muridnya itu taumpat-umpat bakacipung masalah. Nah, sabab ini nang asalnya murid tu bagus, kalau tapi umpat bakacipung dunia, urang dunia mamaraki dari. Diparakinya, parakinya, dibarinya mesin banyu. Diparakinya, parakinya, dibarinya itu dan ini. Akhirnya sudah jadi pembantunya mereka nang zalim tadi. Maka urang bahari itu menjagakan murid jangan sampai terjadi kaya itu. Itu pang. Karena gurunya takutan, sidin kena umpat berdosa gara-gara malajari inya. والله سبحانه وتعالى أعلم. Mudahan selamat berataan. Al-Fatihah. إياك نعبد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعلنا وذريتنا من العلماء العاملين بعلمهم، واحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم أمدنا بمدد جدنا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله الكلامبايان. اللهم أمدنا بمدد شيخي يا الله حاجي محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ampun maaf.